Ndibulisa i-suitable helper. Hallelujah. Glory to Jesus. Ndibulisa i-home builders. Hallelujah. Abakhi bezindlu zabo eyithenjiwe nguThixo. Jesus. Animation. Yeah. Ungumfazi. Ayibonge mfana. Athi wena yakha kodwa ikhona inhloko enkulu ngaphezulu kwakho. Manje wakhaya umzi wakhe ngubani? Hallelujah. UThixo kuthemba into yoba wena esisizwe sakwamaqulu zakwazi ukusiphumelelisa. Mayibonge mfana. Hallelujah. Hey, Nkosi yami ibulisa i-young wives zaseQumbu ngegama leNkosi yethu. Sikhona apha singu-young wives. U-young wives ngokaMoya Oyingcwele kungakho si-alawa uMoya Oyingcwele asebenze phakathi kwethu. Amen. Andingumnikazi ka-young wives mina. I'm just a servant for young wives. Amen. Amen. This is not my own thing. This is for God. This is into kaThixo. My body was elungisa amakhaya eqala ngomfazi. Ngizamshoka ukuthi young wives abantu abaqalayo ukuza. Hayi, ngabaphakamisa izandla abazalwane. Abantu abaqalayo ukuza kwa young wives bamkele bethunana. Hallelujah. Glory to Jesus. Amen. Hallelujah. Apha kwa young wives ke sonwaba. We allow the Holy Spirit to take over. My God, because sivuyiswa nguMoya Oyingcwele xa ekhona phakathi kwethu. Hallelujah. My God, mfana. Lo Moya Oyingcwele okwazi ukugqobhoza inhliziyweni yakho ebuhlungu ngenxa yomtshato. Lo Moya Oyingcwele afika akunika i-comfort. That is why simamkele uMoya Oyingcwele uba makabe in our midst. My God, mfana. Hallelujah, bazalwane. Andizulula kakhulu ke uzamkhetha nje wena u-young wives. Kodwa apha sithi kuyahlaleka ungumfazi. Mayibonge mfana. Sithi iyahambeka le ndlela zikhona izinto. Hallelujah. Iyaphileka lento kaThixo engumtshato. Mayibonge mfana. Zikhona izinto. Zithatha isukhe uphume ngalamnyama. Kodwa iyaphileka. Ngabani? ngoKristu. Hallelujah bazalwane. Hallelujah. Sithoni sonke sithi married for life. Married for life. Married for life. Married for life. Asibuyimva ke. Tu sihleki sisinzile. Uyajona utata zinza mfazi. Hallelujah. Uyancila utata zinza mfazi. Hallelujah. Uza nomntana ngaphandle zinza mfazi. Hallelujah. I am Christian. Ayibonge mfana. Uyaphi? Uyaphi bese kubiza ngegama elimdaka nje kuye emdweshi. Yalazi la gama. Alinithi nawe ungazazi nokubuka. Uyafuna. Azazi usisi nokumama. Uyaphi? Ingeyapha nje le. Hlala kumnikazi wayo. Bazalwana mamela umtshato ayingowakho. Amen. Ubiziwe nguThixo. Wakubiza emtshatweni wakhe. Umtshato wadana nguThixo eEden. You were not there. But uThixo wakuthemba into yoba wena uzawukwazi ukuphila umtshato. Uhleli kuwo zikhona izinto. Amen. Mayibonke mfana. Amen. Now ithi loo nto singabafazi. Umtshato masingawuthwali emagxeni ethu. Okay. Uthi bawuzisani yonke imithwalo. Umtshato ngukaThixo. Whatever problem efikayo eyenzekayo emtshatweni wakho yixele kuThixo. Amen. Mayibonke inkosi bazalwane. Uyayazi laa nto uthwalisa umthwalo kodwa usemotweni. Uhlele emotweni but usathwala isuitcase.
othi khona ibhuthi yokubeka isuitcase. Uyayiva? Nenkosi ubamba lo mzekelo. Yeah. Ungena ndifuna ungazithwaleli. Uthi waphosela okamakhala kuba mna ndinikhathalele. Mayibongwe inkosi. Sibiziwe ke nguThixo wasibiza ngokusithemba emthathweni. And in these last days uThixo ulungisa la era enzekayo eEden. Amen. Ngela xesha inyoka yayinyonyeba phaa kuEva. uAdam was quiet, wathula. Umfazi wathatha i-apple watya. Kodwa uThixo betheni. And wayithatha le apple wathi yitya nawe ndoda kuba senthe. That means ungumfazi ne-power of influence. Yeah. Amen. Influence yakho igqitha nekaThixo. Because angamamela uThixo ethe bangadli but yena wadla xa kuthi umfazi. Amen. Neyiva nabazalwa? Ukuba the power of influence that we have singabafazi. Sakhiwe ngokoyikekayo. That means singalijikeli ilizwi thina. Ilizwi eli. Singakwazi ulijika ngokulunga kwethu. Mayibonge inkosi. Ngoba ithi iBhayibhile ozuze umfazi uzuze okulungileyo. Okukhonekileyo kubani? So ukukulunga kukaThixo. Mayibonge mfana. Apha kwa-young wives ke bazalwana asixoxi into ngamadoda. Nani yayiva young wives. So sithetha nantoni? Nabafazi. Uzawuthwena njengoba besigezela hanana masibayeke bona ne. Thina sihamba eyethu leyi. Sizovuka uThixo uthi masithini. Ngendlela yeBhayibhile. Sivile le motivation ininzi ne. But sifuna ukuba uThixo wayethe umfazi makathini na apha emhlabeni. Apha emthathweni. Mayibonge inkosi. Ngicela sifunde Ephesians chapter 5 verse 22. Awaphinde ngicela ngifundele nabisa ngesixhosa. Chapter 5 verse 22. Yeah. Nina bafazi walulamelela wena madoda ngokulamela inkosi. Ngokuba indoda le iyinhloko yomfazi. Yeah. Njengokuba naye uKristu eyinhloko yebandla eli. Waye yena ngokwakhe engumsindisi wawo umzimba. Yeah. Kwanjengokuba ibandla eli lilulamela uKristu, mabathi ngokunjalo nabafazi bawalulamela wabo amadoda ezintweni zonke. Amen. Hallelujah. Amen. Umfazi makayithobele eyakhe indoda. Ukuthini ukuthobeka? Sisesikolweni ke bazalwana apha. Ukuthobeka ukuyirespecta indoda yakho. Ukuthobeka is to honor your husband. When you respect your husband, respecta njengasekosini. Respect nje uba ngutata kabani, hayi ngudlamini. But respecta ulinganiswa noThixo. Ngoba uyinhloko yomfazi. NoThixo uyinhloko yebandla. So badlala responsibility eyi-1 benoThixo. Amen. Banemkhumbula uThixo uthi masakhe umuntu ngokomfanekiso wethu. So indoda yakhiwe ngokomfanekiso kaThixo ngoba uThixo waqala ngoAdam. Mayibonke mfana. Amen. So uThixo uthi ke wena mfazi thobela indoda yakho njengasenkosini. Akathi thobele xa ekunika imali qha. Okay. Akathi thobele xa kuthangela impahla ezintsha akunika ikhadi lebhanki. Niyandibabazela? Amen. But umthobela esenza rongo.
uThixo uthini. All right. Umthobela ngoba noma efike egxadazela enxilile, but uthi wena ngoba uyayazi intoba ungumfazi okwaziyo ukuyizuza indoda with the power that is invested in you. Ngamandla uThixo lapha kuwe okuyi-influencer. Mayibonge inkosi bazalwane. Ngecharacter yakho indoda iyazuzeka. Amen. Mayibonge inkosi bazalwane. Naw apha mabisa nami kahle ngokunwabisa masiqale kahle. Ithini nabafazi. Nina makhosikazi. Okay. Nina makhosikazi bathobeleni ngokuzinikela. Ngicela wena nami kancinci ne. Ngokuzinikela, surrender. Surrender to your husband. Xa uzinikele uyayazi ba awunayo into ethi ndoda makwenzeke into ethile ukuthi okanye ngizoyenza nto leyo. But uba nokuvumelana nayo, but kuyayiqonda uba ayikho right lento noko uveza isuggestion. But indoda uya-emphasize funeka uthobe. Mayibonge inkosi. Okwakuthobela ke abantu abaninzi bacinga bayingcindezela. In fact i-society ithi nje siyacindezeleka thina abafazi xa sithobayo. But uThixo uthini apha? Uthi makuthotshwe uthoba noba iimeko zithini. Mayibonge imvana. Ngokuzinikela uthi ndingowakho ndonke. Amen. Into yam yeyakho ndoda. Noba undifuna nini ndingowakho. Mayibonge inkosi. Ungathi xa uqubile uthi hayi akasuyifumana. Unxibeza tight. Ungowakhe umzimba ngowakhe. Amen bazalwane. Sinayo lento ecinga umzimba wethu siqhoshe ngawo. Andithi abazalwane? Uqonda uba ubani ugezile yho wazifumana nisi. Abuthathe siqhwaya yini. But utho apha ngokuzinikela. Nokuva kakubi. Nokuva kamandi. Noba kuhlubezile. Alikusho iBhayibheli bazalwane. Akuthobi. Amen. Qhubeleka nobisa. Kanye ngalendlela niyithobela ngayo inkosi. Kanye ngalendlela niyithobela ngayo inkosi. Anithi nawe xa uthandazayo uzinikele enkosini uthi mawasarenda ngoba. Ufuza mafinyelulile. Userenda kuThixo wakho. Anithi kunjalo bazalwane. Kuthiwa ngokusenza the same. Ayehlukanga. Indlela senza ngayo funeka senze phi kubayeni bethu. Qhubeleka sisi. Kaloku indoda iyintloko yomfazi. Kanye njengokuba noKristu eyintloko yebandla. Uyeva kanye njengoba bayafana. Njengoba uKristu eyintloko yebandla. Hallelujah. Nomyeni ke uyinhloko yomfazi. Hey bazalwane. Ndifike into abazakhiwe ngokoyikekayo. uYesu uzolanda umakoti. And sithi umakoti ongcwele onganamiphi, without spot or wrinkle. That means uThixo ufuna umakoti engcwele. Mayibonge inkosi. Qhubeleka ma. Ke yena uKristu ukwangumhlanguli walo ibandla elingumzimba wakhe. Okay. Ngoko ke abafazi mabawathobele ngokupheleleyo amadoda abo. Uthiwe eqala mabathobele ngokuzinikela. Nivile ne? Na kuthiwa ngokupheleleyo. Siyenza lo luthini? Uthethe utata nawe uyathetha. Can you get on a page? Ayinjani? Uthethe 10 cent ubeke 20 cent. But ithini iBhayibheli? Nenge bazalwane? Jongani uxele. Indoda uyiqhuma ufuna ukuyilawula. Ufuna uyivapha lithi sifuna ukubava amadoda khawuyithobele. Can you respect indoda? Jonga uzayibamba apha.
andazi ukuchaza kanjani. uThixo umdale into yoba abe nehumbu yokurespectwa ekuhonorishwa. Aba bantu ngabantu abane ego ne now xa umrespecta umthinta emanyeni umthinta ubuyena bakhe the young man kulapho ufikelela khona qoba abe nolunda azifaya umdlalo endlufasi and xa kanjalo ke kulula ukukuthanda soze ukukhalaza uba tete kabani akasenze kwayami busy tete kabani hanana ezinto ezo soze ube nazo ngoba umthintile. Haleluya. Njengoba nathi andithi bazalwana sidalwe uba masithandwe kuthiwe madoda wathandeni abafazi benu. Now nathi uThixo usinike ihumbu yoba sithande sikhongozele uthando. Thina singabafazi ngabantu abafuna uthando. Uyamva umuntu xa engathandiyo ne uvele uve nje uthini ufuna umva ithi into yakhe because ngaba bantu abafuna uthando. Same nabo bafuna urespectwa njengathi. Ndenza umzekelo into indlela uThixo asenze ngayo. Irespect ngapha luthando ngapha. Amen bazalwane. Qhubeleka ke. Kanye ngale ndlela nebandla elizinikele ngayo kuKristu. Besengile madodeni. But izothi ke ngophaya kule kwesasixhosa ithi zinikeleni ezintweni zonke. Alithi bitsho njalo. Ezintweni zonke. Zeziphi izinto zonke bazalwane? Ezintweni zonke. That means wena imali yakho ayoyakho. Yakhe. Ngoba kaphangiye. Sumandamina uthi hayi ake zinamali. Ndimo wenza imali apha ekhaya. So ngokuwe ngokwenhloko obona bayifest iphukile uxele nomxelela obona into yoba ngoku makusilingwe yonke into nje wena ihamba ngawe ngomca because yena kazinamali ayihambi apho uhlale inhloko nanina. Ankatha noma uza ne-10,000 ezingaphi okanye iimiliyoni ezingaphi akazinamali yeyi suyiphakamele indoda idalwe nguThixo ionalishwe nguThixo iordeyinwe kahle kahle to be the head. Mayibonke mfana. Haleluya bazalwane. Ungayithobela kanjani inkosi yakho ungamthobeli lo? How would you surrender kuThixo? Uthi surrender all aceke ebheka athi uqala nina ulolaphetha kwakho. Yona nje sithi uba ungandithanda kanjani ungakwazi uthanda nommelwana lo wakho. Ifana nalapha ke uzathi bawo ndinikele yonke impilo yami konke athi bawo nansi indoda uThixo ne-order bazalwane. Amen. uThixo ngoba ne-order. I-order nguye uThixo ophethe umthatho ophethe ibandla. Haleluya. Umfazi hayi indoda sorry ngiyaphaza indoda ezantsi koThixo. Indoda inhloko yomfazi ongaphansi kwendoda umfazi. So wena kahle awunakwazi ukuthetha noThixo ngaphaya udlula indoda. Nyayiva bazalwane. Uthanda kwazi khona ibhodi. nguThixo apha bazalwane. Indoda apha, ngumfazi apha, ngumntana apha. Niyayibona le bazalwane? Awuzusuka apha wena. Ucaba ufuna ukusarenda apha. Ufuna usinikela ezintweni zonke apha. Apha wenza mix. Uthi uThixo uzakufa. Hayi ufuna uva nje bazalwane sithi inyani. Uzakufa uThixo. Yabona ukhala zome. But uThixo makathi respect Isaiah yatsho nabisa kula Ephesians chapter 5 verse 33 Isaiah ithi respect your husband. Kwela 33 same chapter. Now how we respect indoda ungumfazi. Urespect indoda. Our respect indoda per se. Urespect uThixo
othethe nawe wathi respect. Mayibonge Nkosi bazalwane. Submission ke bazalwane is very important kumfazi ngendlela uThixo athethe ngayo. Uzamjonga lapha ku1 Peter chapter 3 verse 1. Uyatsho khawuye kuye athi mfazi thobela. That is, it's our mandate to thobela. Okay, it's our duty, let me put that way. It's our duty esiyinikiweyo emthathweni into yoba siwathobele amadoda ethu ezintweni zonke. Full verse Peter verse 1. yeah. Ngokunjalo ke amakhosikazi makawalulamele amadoda awo. Amanye amadoda angakakholwa xa ebona ukuziphatha kakuhle kwamakhosikazi angazibhaqa selekholwa engakhange awuvule umlomo wona amakhosikazi. Ukunyaniseka kwawo nenzondelelo yawo iya kuzibonakalisa. Musani ukuhombela ukubukwa. Make oyibamba kwesinye isiXhosa ithi nimvile lo first Peter nayo uqala wathi submit. Niyibona uThixo nje into eqononisayo emfazini intoni? Ufuna kushona sonke intoni bazalwane? Uzabuza amamdlomo zamthobela njani nalo tata ondiphethe ngohlobo. Andithi na? Andithi sonke sithi siphethe kakubi thina sithi abantu abavusa kakubi ne? Abantu abarongo thina sihlala si-right thina. Andithi na bazalwane? Thina si-right thina ne? Kodwa ungekho rongo apha. Ngokunjalo nina abafazi wathobeleni awena madoda ukuze kuthi nokuba kukho kuwo angalivayi ilizwi. Athi ngehambo yabafazi lingekho ilizwi azuzeke ebonela ihambo yenu enyulu enoloyiko. Uyava uThixo apha ekuthobeleni uyabonisa uba zithini results zokuthobela. Uyayiva bazalwane? Uthi apha xa uthe wathobela noma umyeni wakho akasindiswanga akazani nenkosi, but ngehambo yomfazi, ngecharacter yomfazi eChrist-like, ngecharacter yomfazi egcwele iziqhamo zikaMoya Ngcwele, azuzeke umyeni. Ezaa ziqhamo zithini? Ngoma patient, ngoma kindness, isitshoni bazalwane yazazi. Ngoma ntoni? Self-control, faithfulness. Ziziqhamo ezi zikaMoya Ngcwele beba sibe nazo singabafazi. Ziziqhamo, the-attributes of Christ. Zeziveza i-character kaKristu. Uba nako ube nako ukuba ne-patient kumyeni wakho umbone uba hey Nkosi yami uwenza kancinci. Izinto zakhe nje ziyakodwa. Wena uyayibona nansi i-future. Abepholethi masibe lapha mfazi. Uyayiva ube neza patience eziqonda uba yo ndikwefinishi ke ngoku, but ifuneke ude kwafinish aphele emfazini. Amen. Amen bazalwane. Ube nalaa nto ethi Nkosi ndincede, ndinika umonde. And mamela ke awuzukwazi ujika indoda ibe yile nto ifunayo. Thina sesifuna ubajija ne? Ngasemntu abe yile nto ifunayo akasoze udane uThixo uba ngabe nje. And wamenza wenhloko yakho akazutshintsha. Wena nyamezele. Understand. Uba umyeni nje. And ungamfanisi lo umyeni. Sinayo lento ba ingathi bhedele lokho kuthiwa Nkosi yami. ngoku umbona into zakhe ziyacotha ungathi nje upholile wena ngathi uleqa life wedwa complete man wenziwe kwenhloko ngoke njalo akazutshintsha. Mayibonke inkosi. Now uthi ke ngoku apho first Peter uthi wathobelena wena madoda khona ukuze ngehambo yomfazi izuzeke. Izuzwa nguwe mfazi. Jonga
ndidla ngokwenza umzekelo ezawufika nakade gxadazela enokutywala ne and at the same time nezahlangu zinuka nezanto ezawuhlala phutya kula sofa yewethu umfazi this is your king asuthi ninxila thatha la tray umphakele okushishwe kudumeza ku-microwave nokufike ngothuna kakade ufuna ukuthi tata nabo ukutya akasukwazi nokudla kosi uyagxadazela unako nokumtyisa kanti ntatana jongani nani yi-wisdom eyo kathixo yi-wisdom yokuyibuyisa le ndoda because ulindele into yoba xa bengene egxadazela phakula mnyango usathi yeyeyeyi wasishawutelapha because wabe nokutywala andithi nje uba ngathi into engathandekiyo ude nawe uncapukele jonga he's your king and uthixo ukwenze wasuitable for yena ezitshintsha loo nto uthixo ubone wena wachonga wena into yoba wena ngehambo uzuzuzeka ndinomama mna abakwadla ngongqina bathi jonga ndahlala enkosini ndamseva umyeni wam esela iminyaka emininzi kodwa namhlanje sithethe into enye namhlanje ngumfundisi ayibonke inkosi that means thina bazami ndithina nathi sine-power of influence ayikho ke i-influence yethu ayifuni manqindi ayifuni isigaba ayifuni imandla ifuni ikharacter yomfazi ayibonke inkosi haleluya uyazuzeka ke umfazi akasoze uthixo athi ngehambo yomfazi indoda iyazuzeka kanti ayizuzuzeka alixoki ilizwi likaYehova limi haleluya so ilapha kuthi ke bangcwele ilapha yiyo le nto umfazi uyakha indlu siyakha ngolo hlobo seke-wisdom ayibobeka izitena kuthiwe hayi bona abanako kuhle kune-upstates kwenye kunetontoni it's not about that ewe zintle zomyona ndiva ne but le nto supernatural kokukwakha haleluya une-wisdom from above yiyo le nto umfazi onobulumko onentoni onobulumko uyakha ngokwakhe indlu kodwa sisiyathu uyaza njani the first the power of influence the power that is invested us yakubhida kumele sibhidlize ilapha kuthi so xa uzawuthi ke ngokwena laa tata ejolile buye ngotsho okanye wafumana kwifowuni yakhe akhona nezamojis zeheart komnye usisi othile okanye wabhaqa amanyala abacommunicata ngazo nako wena urhuqa isuitcase uyahamba uzawulibala nini kwakha uzawakha nini bizele uzowakha wena bizele ntoni uzothini hayi sithi uzoithi uzothini uzothini iduty yakho ke but uba ngaba wena uye wathi xa ubone Jona wabhaqiza zinto waphuma ngala suitcase uyenza ntoni indlu yakho netho ke bezona ayambisi le nto jongani ring ziphi bezona bakhe bazinutha njengejolile ukhe wayikhupha iring kuwe ukhe wathi uphuma ngala mnyango hlala endlini yakho mfazi engekho iveki yonke hlala izinto zide zilunge haleluya ziyalunga bazalwane ziyalunga bazalwana ziyalunga anizazi yabona isi-testimonies uba singake sidwelise sithi bafazezane ungatshonelanga namo kwam bangake ndiyiqali ziyalunga ngehapho yabona xa ephumile ejolile emkile iveki yonke lixesha lakho lokwathi uziyamanise nothini uthandazele le ndoda hantsoke iwisdom kathixo njengempile nje wena ithi nakutata kanosande aphe khona thixo zizibise njengothixo aphe khona bakahlonele umthatho wakho ongcwele ungabulila ukuthi ubhize efowunini ayivali ifowuni uyastressa uyahowa ithi yabakwane umgowo
File wena because kaloku wena unese umgobo. Nemuntu uthi uzosithula imithwalo. Hallelujah. Ayibonge mva. So ithi lento. Xa ubona ungalukuthile. Endodeni. Yakuthini ngale ndoda. Uthi uzokubonarisha because kaloku wena uyinto elungileyo kuthi ozuze umfazi uzuze ntoni similarity kaThixo olungile athi sithi uThixo wethu ulungile sifana noThixo uncakasana ngokulunga lunga ke mfazi endlini yakho so lokusikhangela into yoba xa kwenzeka into ndilungise phi nathi because kaloku uyihelpa wena uzohelpa andithi nabazala akunjalo nabazala ize yathi siyisuthephe that means uthatha ukajini enqa bancakasana wakho mayibonke ivana bazala sukuthanda kusuthi namani inoma ndaphaza inoma ndathanda unamba ngowakho ngqo uzawulunga ngawe wena onokulunga ozawutsala ngokulunga ngoba ngokulunga uthe uThixo ozuze umfazi uzuze okulungileyo lunga ke lungisa nolungisa mayibonke mfana singona ukulunga haleluya onani nokulunga onani lungisa niyazibona siamama kugamenta manje awamnandela amagama hey Nkosi yami khawuyele phaya uthi ke ngoku khawuyele okay mayibonke Nkosi ngifuna phaya uSara ethi my lord xa ebiza inkosi yakhe bazalwane masiyeni phaa kulaa bhesi ikhona kodwa nalapha sifuna khona ikhona kwalapho no bakhoze nayo okay cela uhlala nayo mama sizeva kahle from verse 3 but ilapha yona ku-verse 6 okay uthi verse 3 ukuhomba kwenu makungabi kokwangaphandle not okay kokulunga kwenwele masike singene kancane nokulunga masingene uyabona ukhona ilizwi elithi ngemihla yokugqibela abantu bayoba ngabathandi bemali ithi ngabasithandayo iziqu zabo andithi tsho njalo now uyabona mani uyabona siyalephezela singaba bantu abazenza ne sifuna ubahle but ithi iBhayibheli ithi ihobho yenu mayingabi ngomphandle mayibonke mfana ingabi ngumphandle nje ithi nokuthi nikwenwele mayibonke nakabongwe siyaluka kodwa kutshizwi ne ithini ke xa idlula makube ngokomntu ofihlakeleyo ongaphakathi hansi uThixo yambele kuyo bazalwane ku-inner man ku-inner spirit hallelujah bazalwane you are the spirit you live in a body you have a soul now uThixo ucommunicate nomfazi ngo-spirit man communicating outside appearance uThixo kabheka ngaphandle yiyo uThixo xa uzawusebenzisa umuntu akamjonga le ndlela simjonga ngayo akajonga uba hey ubhishophu singamsebenzisa uthatha into ezingento noThixo njani because usebenza ngomphakathi nathi ke ngokwamadoda ethu siwawina ngomphakathi ithi lonke masilungise umphakathi nokulunga lungisa umphakathi nokulunga niyayiva ne lungisa umphakathi nokulunga ubizwe nguThixo wathi wena ukukulunga kukaThixo ozuze umfazi uzuze into etheni elungileyo enditheni lento ikholekile kuThixo it is not just ukulunga nje but ikholekile ukuthi ngithetha ngawo
ukholekile kuthini uthenjiwe ngamazulu glory to God Amen. hallelujah Makube komuntu ofihlakeleyo inhliziyo. Mm. Ovethe The matters of the heart. Uyabona bazana asizujajwa ngokuba sineentoni material things. UThixo xa zosijaja akazusijaja into yoba umama uHlobo unemali ezingakanani. Umama uHlobo unxiba kahle kangakanani. Amen. Ezo zinto uThixo akazibhekanga zonke bazana. Into manje nentontoni akanandaba nazo uThixo ujonga the inner man. Uyafana nabasana nalapho indayidala iqalile. The inner spirit ngabe uyafana na Christ like. Ayibona mba yesina. ovethe ukungonakala. Ovethe ukungonakala ezalapha emhlabeni ziyabhubha zonakala. Kodwa inner man, the inner spirit uvathe ukungonakala. Uncorruptible seed. Yes, come on. Omoya onobulali. Onomoya onobulali. Hey, Nkosi yami. Umfazi abe nokuthobeka. Kasoloku phakama. Kube nzima nokuba masithi molo soloku kulantu nje wena. Ofikeleleki. Ngoba naku Archbishop so and so. Ungisothile. Okanye nawo kwinto ethile bizwa ngegama. Bazalwane uThixo kho status. Esapha emhlabeni. Status esikhona samazulu ngokungcwele. Holiness. Wona kuso status. Kumele uzingombise ukuthi uThixo ngingcwele phambi kosuku akwenzisa. Kanti uThixo ungampostela ngayo. Mayibonke mfana. Amen. Ithini apha? Kophindela la. Omoya onobulali. Omoya onobulali. Akamhlumfazi uthobekileyo. Uthi uthetha naye uboma. Kasingakusandela. Umoya onobulali. Nkosi yami. Yabona kanjani soze ungazuzeki. La uyangithanda umuntu onomoya onobulali. Umuntu onomoya ophansi kodwa ngiyamthanda ngasenhlale naye ngicokole naye. Nondothi njalo njalo ke. Ungasoloku nje umgqajazayo uthethe bha endlini. Kunguwe awujubula ngalomlomo. Ithetho yana engathethanga kula first Peter. Fwaka. Ungumfazi. Makube kuninzi ukufa. Makube ncinci ntoni? Singaba bantu kethi. Singathethi sihambe siphile siyenze suze kuye now uba nobulali uba nokuthobeka andithi ubulali ukuthobeka ne okay yes come on ozulileyo hey ukuzola uzola izinto zimbi uzola uxakansekile uzola bethetha ngawe uzola ngathi akho nto yenzekayo ungasolo ukufuna uphando bakwenzekayo uzola uthule yes bazala it's the wisdom of God quietness yeah wisdom hallelujah amen uthule into zimbi ubuhlungu uYesu wathula kawuvulwa wakho umlomo sifuza uKristu ndithi amen ndithi Christ like character now ubuYesu zanga uvulwa wakho umlomo bese ngoba thina abazasoloke bemqhamuza solo kufuna bathini na uthini lo mina uyamxela kwifamily yabo kwapho uyamxela kwifamily hey lindo nje ngiphethe kanje hanana ngixela na kwi-friends uzobakapha le ndoda uthi ayididikiwe akajoli mani unamantukazana mani hayi abizelanga loo nto mayibonke mfana amen awubizelanga loo nto ixele kuThixo indoda yakho enakalisa umthatho mayibonke mfana kube ngisho ke ma oxabiso likhulu emehlweni kathi uyayifaka uphinde uthumele ixabiso kubani lo lixabiso nothi nelincinci athonga nje ixabiso nje bathele njani ngumfazi lo ibazalwane libalulekile
khawuthi ndibalulekile kuthixo mayibonke imfanelo ulixabiso elikhulu kuthixo although indoda intloko but uthixo wena yintoni ndifuna ungazideyi ungaphumi unyoshoza ithi xa udibana ne-challenge uthi andiqondi kakuhle ndilixabiso elikhulu ngakuthixo yiva nje andiqondi kakuhle yonke iproblem odibana nayo uzazi uba ngubani kuthixo who you are in Christ Jesus. Uyazi bazalwana sikhuleka kwizinto si-frustrated sithi si-depressed yonke laa nto is because we don't know our identity. When you know your identity you walk tall. Yeah. Amen. And nokuhamba wedwa bengekhwica kwakho njengoba you walk tall because uyamazi ukhona uwenzosi. Glory to Jesus. Yes, izanayo ma. Verse 5. Kuba babefudula besenje njalo abafazi. Babesenza njalo nabanye abafazi abangosara. Mama wethu oqala andithi kuthiwa siyinzala kaAbraham. Amen. Andithi abazalwana? Amen. So ke ngoku asifuze bani ke thina? uSara wayengowethobekile. Wezethi xa ke bizathini khawutsho kabisa? Wayesithi Nkosi yami. Ayithi Nkosi yami. Uthina nqobisa umnyela. Ayithethi nyani ithi xa kuzabayini. Tata kanolo Tata kangcwele. But apha bazalwana le nto isivezela into yoba uSara wayemthobethe. uSara wayenza into uthe uThixo ayenziwe. Bazalwana emtshatweni kaThixo ongcwele sixelelwe imandate emasiyenze nansi ayizutshintsha ayikho ngaphandle ayikho motivational speakers iselizulwini into yoba wenza ntoni ungumfazi endlini yakho kumyeni wakho kubantwana bakho. Now apho uSara ke ngoku wayithi my lord akathi ndiyambona xa isizathi my lord ungayenza loo nto nkosiniko hayi bathetheni inyama zolapha laa myeni wakho ungakuthi my lord mamelani ke bazalwane uyayazi before ndizotitsha apha umoya ingcwele ndithandaza endlini sithandaza nje kwa sizawulala nabantu abantu nomyeni wakho umoya ingcwele andivula amehlo jonga ezanyawo ndijonga iinyawo zomyeni wakho athi uzundihlambe before uzoshumayela Jesus. sithe sigqiba ndawela ndivasco ndabilisa amanzi ndagalela amanzi ndeza kuye wathi uthina nkosikazi ingculathi Jesus. coba kunyuke zanto ndagalela zonke ezanto ezigalele nezasonto ndantoni ndazihlamba Jesus. kodwa isihlambayo I feel the anointing. Jesus. Uyabona laa nto yenziwa nguyesu ehlamba abafundi bakhe kaloku se-Christ-like ne ndisendodeni yam ze niyenze nifike niyenze nibone uba zizotshintsha na. I'm telling you. Yebazalwana kokona kuthobeka oko akukho incothuka ikho into encothukileyo exindezelana ikho into esukileyo jonga ndithanda wangasana yeah soze ndichaze kambe kuyaya jonga uza kuthulela umnqwazi wena uyakuonarisha akuzwa yintoni eshotayo njengoba yintoni eshotayo Nkosi yami. uyoququzelayo izuzile indoda
nje mhlawumbe inyawo qha Siyazivimba. galela zasalt ezakwan inuka ninazo mosine khawugalela indoda yakho siweyeka uthengisa khawugalele phaa Hayi ngani andithengisi. inyawo zendoda ziyahlanjwa ngaphaa Praise God. mayibonke imvana angabanye aye kwasipha ayobhotoloza ngabanye abafazi ayomasajwa ngabanye abafazi khona Oh, yithi ngoba ehleli nje phaa esituleni akuzibakuthini. uyakha ngelo xesha ndicuma nina uyadlala le nto yenzayo wakho indoda wakho umzi wakho ngelo xesha uhleli phaa kwesasituli ufike wena umthi nje apha emagxeni ungathethanga usuthi nje nwe esidleleni uyicibile indoda thina sinayo le nto yoba ngabo mamasithande kanti nathi zimele uba sithini sibathande indlela yobathanda kuthi i-different ngale ndlela sifuna ngayo halleluya Amen. khweshambe indoda yakho uzibona zabuya nee-testimonies antelling soba khona ii-testimonies ukuqona mazake ndizibani but ungenzi ngokuba mhlawumbe ethi yenza yenzela inkosi njengasenkosini wenza indoda yakho ubuyesu belapha lithi kuzawumhlamba izandla uthi indoda yakho ungakuyihlambe ke ngokuzandla beyikhumbula laa mfazi owayegalela amafutha a-expensive baze bathi kutheni ncitho yantoni nale ehlamba inyawo esisula inyawo zikayesu ngentoni ngenwele zakhe ekhomba inwele zi-expensive emfazini but nakho esisula ngayo andi ndithenga yomawiki yoma-5,000 nathi masibe ngabafazi abahlamba abayeni bethu njengasenkosini khona nale nto yoba uthi upheka igxwagxwa ungumfazi abanye uthi hayi abantwana mabapheke bamphake kuhleli wena wakhupha uyawathatha uyayikhilisha uyawuchitha umzi wakho aphekele ku-anti ukhona umfazi amsori ndizayithetha ewe bazalwane bakhona onganti ne bangabancedisi bethu siyaphangela ne yinto enhleleyo bazalwane bathi banobulumko ubulumko bokuthi ungasho andiphilisha yaba aphilisha ufike upheke okanye angapheki u-anti but makuphake wena iphakele indoda yakho uyisele ngetray entle naku kudla tata ukusikelele emva koko thank you tata honor your king Amen. as you are doing unto the Lord mayibonke inkosi mayibonke mfana into yoba umyeni wakho uza ayinelwe ngu-anti ahlamba neza underpant bayenza banye nithi benisenza inkonzo phaa ekamereni usheza tawels zonke zibunjeya uthi hayi anti ukhona hayi bazalwane you are killing your house, you are killing your marriage. Ibhedi yakho iyanuka okishiti indaka iveki inyanga yonke nemiqamela imnyama yokhini yabona nezibona ziyawugqiba yes because kaloku mamela bazalwane nabo bayalingwa ne usathana ufuna nabo babaxexeze ngaphandle uzaya phaa kulasisa xexezi mhlawumba ke nyani abeke afike phayana sana wedlelelwe kwishiti ezinjani phofu uye entyotyombyeni ushiya le yakho indlu afike ishiti indlela amkele ngayo kwitrain uphekele ukutya kwana ukutya kumnandi kanje eonarishwa apha wena ulibele ukupheka igxwagxa
Kodwa zikhona i-YouTube phasi yabona isibayenza njani. Zikhona i-YouTube zabantwana. Ukuthi bangoku bayafunda msifunda pha ubagalela ntoni nantoni nantoni. Funda eza spice nawe ugalele wethu wenze kakuhle. Amen bazalwane. Amen. Hallelujah. So siyakha ngokwethu. Yakusara, esikusara semgqibile. Njengokuba uSara wamlulamelayo Abraham embiza ngokuthi yinkosi eningabantwana bakhe nina nakuba nisenza okulungileyo ningoyinto yethusayo. Uyeva ke eningabantwana bakhe nina ningabantwana bakabantu usewenu Abraham andithi yes. Now uthi ke uthi ngokwakulunga uyawafaka njengokuba uSara wamlulamelayo Abraham embiza ngokuthi yinkosi eningabantwana bakhe nina nakuba nisenza okulungile. Nakuba nisenza okulungile neva nalapho ukulunga kuyafika. Ngifuna la ndawo into ba nyani unokulungisa wena. Sonke nam nokulungisa. Amen bazalwane. Suthi into xa ikakele uyodika finish. Uzolungisa kwekhaya. Uzohepha lotata. Sudikwa ngabantu bomzi. Veza uthando engakufuni. Veza uthando kumazala engakufuni unokulunga wena uzolunga. Zokuxelela ipurpose yakho why uthathile kulomzi. Awuthathelanga nje ukubona siringi. Utshintshe liseleni. Uveze into bayi. Ubale mnandi nje abantu nezimithungu. Umwana uyopheka kule mizi. Yewethu unemandate kulomzi. Uthixo lepurpose ngawe. Uyakwazi ukuzolungisa lo. Lento bazalwana ifuna uyimele inyaniso. Imele emzini wakho. Uthethe ngokuthobeka. Uthethe ngothando. Uthi izinto zonke zilungile. Kodwa zifanelanga zonke. Glory to God. I said the compromise is sweet. Hallelujah. Asisindiselwanga nje. Kodwa sisindiselwe ekulenzini ilizwi. Glory to God. Amen. Awuzufuna right awuzuthanda. Yeah. Uthunyiwe nawe. Kulozo uthunyiwe. Subaxekisa. Athanda. Qhama babone ihambo yakho. Uyakuthobeka enobulala. Evale apha. Mayibonge Nkosi kaSamela. Amen. Ayona nto ebalulekileyo bebazalwana. Kuyo yonke lento uThixo ulungisa ibandla. Kuthe kanti umthatho lo imfundiso. Kuthe kanti umthatho lo ukwenziwa ilizwi lakhe. Igama lakhe liphathwe ngomcweya. Lithatha phi uTitus chapter 2 verse 3 to 5. Lo uThixo wandixelela ngayo. Xa ndibona i-high rate of divorce ekhona ehlabathini. Akandilalisi usomandla. Ndancwina ndoda ndathi Thixo makuthekeni na ngale nto. Masithini na Thixo abantwana bayatshata namhlanje. Ngomso bayadivorsa. Itheni na lento ngumtshato yarhoqeka phansi. Itheni na lento ngumtshato yasuka yanganavelu nakubani. Itheni na lento ngumtshato yasuka nje yacekiseka. Yayinto nje engento yanto. uThixo wathi abafazi abakhulu babafundise abafazi abancinci. Mayibonke Nkosi. Bakhona mama abakhulu apha endlini. Hallelujah bazalwane. Glory to Jesus. Omama bam nibabizo mankoti. Xa ubona mankoti simoyikithi zapha mthana. Uhlalise phansi. Uthi kunjani emtshatweni? Usumchubele ngiyakho testimony. Asabona bathini. Kuyahlaleka. Xa umama ubani wahlelwa zizinto ezinje. Wahlala emtshatweni. Namzakuhlala. Amen. Sinikeze ithemba. Jesus. Bazalithatha phela ithemba xa singabaxeleli. Sinalento yokukhama flash ngathi all is well emtshatweni wethu. Hey, sibese kubetha left and right hand side. For a reason.
endithuthuzelwe ngayo nam ndithuthuzele abanye abantu. Ayibonke Nkosi. Ungasucaba wena hayi kulunge kwakho gqityiwe khawulunge namnyosi unokulungisa. Thanda umelana wakho njengoba usithanda. Khawulungise napha kwanomfende okanye kwanobani bani. Haleluya bazalwane. Ithi phala mgca ke ogqibela pha khona ukuze ilizwi likaYehova lingathini lingahlazeki. Amen bazalwane. Ngase simfunde nje anzungene because ixesha limkile. Khawumfunde noma isewonke ukuba abafazi abakhulu ngokunjalo babe nesimilo esibafaneleyo. Yeah. Bangabi ngabatyholi. Yes. Bangazilahleli Bangabi ngabatyholi. Yamthanda lana. Bangabi ngabatyholi thini kwenye indawo. Slanderers. Gossipers. Bafazi abakhona bagosiphe manje. Bavana ngegosip ngawe. Fumanise bayavana bazitshomi kanti kudityanwe ngawe. Bangabi nabulilwimi utsho noncoko. Alulizi ulwimi. Uzama uzithanda kisemntwini ngenxa yento yoba nabo. Hleba umamkashi. Zivisa mnandi ngothetha. Bangabi nalulwimi utsho uThixo ethetha ngabafazi. Uthi bangabi nabulwimi. Wabuthatha indaba uphuma kule misi, uphuma ngeminye imisi, ngendaba zeminye imisi. Ingxaki salapha elalini sasiwa nguwe. Wamba usithi kwabantu nje, kwaba ubani nje. Yebazalwane nizawuliphosa izulu. Nisindisile. Nizaliphosa ngalomlomo. UThixo utheni? Obey his command. Hallelujah bazalwane. Dlula ke. Nabo abafazi abakhulu babandiliseke. Abafazi abakhulu babandiliseke. Bangabi nalulwimi. Bangabi nalulwimi. Banganxili butywala. Banganxili butywala. Akunxilwa ya. Iwesi kule migidi. Fiya umuntu uphethe. Zihlube. Suzifanisa nabo. Zintshe zonke. Zikufanele. Kodwa zifanelanga wena. Funeka uyikhethe into ubona okay. Noba utsho uyasela susela wena. Zikhethe. Yes ma. Bakwazi ukufundisa. Bakwazi ukufundisa. Bakwazi ukufundisa. That means umama omdala udalela uba makathini afundise. Anithule ngelo xesha. Amen. Siyabhubha isizwe sakokwethu. Maninzi omakoti kulaa ndawo uhleli kuyo elalini yakho okanye kwi-area yakho. Maninzi amakoti omsebenzini uthule. Maninzi amakoti enkonzweni uthule. Kodwa kuthiwa ngabathini? Haleluya. Masigqithe. Ukuze babonise abafazana ukuthanda abayeni babo nabantwana babo. Nivile mosindlela yothanda yile nditsho phaa ngaphambili. Nawe ulamfazi akayazi indlela yothanda umyeni. Umcinga uba nguye makathande lo sando. Ndithetha ngama-2000 ngawo othandayo ngoku. Nina ke ngoku uThixo unenyulile into yoba niyivele enyaniso nincede nabanye. Generation to generation. Lama 2000 alindele into yoba bafundiswe nini into indoda ithandwa njani ngendlela kaThixo. Ema. Abafazana mababe ngcathu. Mababe ngcathu abafazi. Babe nyulu. Ne? Isho njalo ilandela ithi babe nyulu. Bakwazi ukuziphatha nyulu. Bakwazi uziphatha nyulu. Babe ngcwele abafazi. Yo, bethenza ungena data siyabona ngokuthi angena. Ngena manje. Kodwa bazalwana sondele ngabafazi abangakwazi uziphatha. Mandingene kule point yokunyulu. Balulekile, it's very important because leza singesizwe. Kuthiwa akukho namnye oyombona uThixo ungengcolanga. Hebrews chapter 12 verse 14 ibhali zomfundi. Now, ubungcwele buyafunwa nguThixo emfazini. Akho imisebenzi mosandithi abaphandle. Andithi njalo? And imisebenzi ekhona funeka unyobe.
imisebenzi ekhona kufuneka uvule. Hayi nje khona kule society bazona mthethe thina ngathi ndim ndodwa nje. Bona ngathi ndimangele. Injalo ne? Ngoba ndingabeka nje ndibenye ikona ndodwa ebomini. Ufumana sifana into yoba ke ngokwena ngoba na uqonda uzawufumana uyoba sisifoloko sale ndoda ezawulala nawe kodwa indoda umfazi omnye indoda ngenxa yokufuna imali qha. Ngenxa yokufuna ibhizinesi qha yolichithela thina ngaphakathi lapha. Xa uzuze lonke ihlabathi lonke liphela yolichithela phi ngaphakathi la ilinaphakade lakho. Mayibonge Nkosi. Na ubunyulu ke bazalwana ukuhlonela uThixo ukoyika uThixo ngalo mzimba ngento yonke iyi yakho uyoyika uThixo. Uyazi into yoba whatever endiyenzayo uThixo uyazubiseke emazulwini. Mayibonge Nkosi bazalwana. Hallelujah. Amen. Into yoba uzawuthi ufuna ithenda unyobe uzinto ezenzekayo. Into yoba uzawuthi uphaya utitsha eza-peanut butter nezazinto nezasonka faka apha wena kulomtshovane yothe endlini. Kodwa yi-nutrition yabantwana leyo yakho. Ebabunyulu wabo. Amen bazalwana. Into yoba uzoba nomona ngoba ubona umakhalwana wakhe ephumelele ethenge imoto kanokutsho kanye ethenge isofa ezintle ngoku nesigqurhu wena apha. Ebabunyulu wabo. Into yoba uzoba ne-competition uthi uzindlula iJalimane elihle uzi-competition. Nobe nani njengasendawo. Ebabunyulu umona benomona. Yazi ukubona umona uyafika umona umoya spirit is the spirit. Ifike ithi funeka wona uthi resist the devil and he must flee. Uthi hayi in Jesus name wendini usuyomncamtha usemhle ezinhle qha endiyanyabalaza la nto vele inyebelele uke wamncoma kemkile ibani uye nje kwanobani xa ubona enze umzi omhle othepha uthi yho akusekuhle intombi kwakho ungasoli coba kwazi ngumbuzo. Uzawuphethe sothe asazenze ibhece. Hayi uwe lo ukhontrola ngamoya ke ngoku. Emva kwako uyathatha ufuna umbulala. Kaloku yaphi into kaSathane? To steal akwebe ngomoya to kill you and to destroy you. Ngoxa sothakatha kaloku uwinile uSathane to destroy you. Ayibunyulu ke abo. Sibona ukulunga nilibe. Sibona ukulunga. Mayibonge mvana. Purity. Emphasis. Holiness. Abengwela ukufazi. Abengwela apha engqondweni. Mfazi. Bakhomperisha abanye amadoda nendoda apha. Bahlale enye indoda. Unendoda. Where did we last? Spirit of last. Unthena ngezinto ezingathethwa ecaweni. Zezinto eziqondisayo ezinganosizungenisa ezulwini. Funeka sisuse khona ukuze sibe ngcwele. Mayibonke mfana. Hallelujah. Bazalwana sibizele ubungcwele. Uthi uba be holy because I'm holy. Yibani ingcwele ngoba mna ndingcwele. Hlaleni ebungcweleni ningabafazi abamhlonelayo uThixo, abathobekileyo, abane-purity inside out. Bafazi aboyikayo uthi, yazi xa umfazi omoyikayo awuthethi nakanjani. Uyawabala amagama. Apose. Nakubana upose nakwi-boss
nakubani, nakumntana omfundisi, nakubani, nakumyeni wakho, nakumntana omncinci, nakubani, zilinde umfazi. Ngoba ngalo mlomo, there is power in your tongue, iyadala. Zaxa uyibona laa ndoda isisibhaqa, uthe sisibhaqa. Ewe kaloku utsho wena, ngeyi sisibhanqa sendoda esi. Xa isesiso ke ngoku yantazela iloo nto, uzaqala uthi Nkosi, yintoni le nto ayithandayo? Utsho wena. Bayibonga imvana. Bendiya xa Titus ke simgqibeni wabisa, yilaa vesi yokugqibela evele indigqiba. Yiyo lena na. Abafazana mababe ngcathu. Yes. Bakwazi ukuziphatha nyoko. Yeah. Bakhuthale emizini. Bakhuthale emizini yabo. Sandebe ke ngoku uyibona le generation yethu le generation yethu bazalana ono 2000 abantwana bethu nowami khona bakhula mosi kukho lo art ne bahlanjela impahla baya ayinela benzelwa yonke into abantwana bethu ne bayathanda ke ngoku ixesha labo lokuthanda beva ke ngoku no baza emizini abakwazi ukupheka bakwazi uhlamba izitya sesikhona ke ne-washing dishes yonke laa nto sokhona into ezinye microwave nedishwasha nedonto ithi bekhona ke ngoku nopizza nokhetala angakwazi uyiphekela indoda ifuna ukuphekelwa ifuna upizza. Amen bazalwane. So ngokufuneke wena njengoba ithi basebenze emizini, that means umfazi udalelwa ngabasebenzi umzi wakhe. Ungafiki uthi uvele emsebenzini naku wena excuse me ukhona u-aunty uyenza u-aunty wazi zonke ikhona zale wena nje usoloko wabanga excuse me wakhufo ube ngu-WhatsApp neetshomi zakho kodwa ukuzele ukwakha ukuzele ukuzosebenza kulo mzi imdali yathi ngaphandle uhlala ikhini apha. Amen bazalwane. Firstly sifuna i-curtains hayi osiwaya sicela ukusebenza bazalwane basebenze emakhayeni abo abafazi. Ewe the last one balulamele amadoda abo. Yeva nokululama kuphinde kuyaphindwa nala ukuze bangalihlaziyi. Nanso why bazalwana uThixo evuse uyoung wives wenzela into oba ilizwi lakhe lingathini lingahlazi. Cha wenzela izwi lakhe akenzeli nabani but wenzela izwi lakhe into oba lingathini lingahlazi. It's all about himself. It's all about his word. Unguye uzwi. In the beginning was the word and the word was God. Bayibonge Nkosi. Ngamazwi bangakanisikele. Amen.